Paham dengan bahasa saya? Kalau nak paham bahasa Indonesia Raya, Pak. Saya agak beza sikit dengan Pak Buya atau Ustaz kita Bom Bom. Bom Bom tu orangnya masih muda. Dia orangnya besar, suaranya besar. Tidak pun pakai mic, poca micก็bisa dia, Pak. Pertama, wak kenali dulu Nabi Muhammad itu. Sebab akhir-akhir ini kau banyak orang tak kenal siapa Nabi Muhammad itu. Yang pertama, Nabi Muhammad itu adalah manusia pilihan Allah. Mulai sejak Nabi Adam sampai nanti manusia akhir zaman, manusia menjadi pilihan Allah nomor satu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yang kedua, siapa Nabi Muhammad itu, Ustaz? Kalau buya-buya awak lalu mengaji dalam ilmu tauhid dan dalam ilmu tarikat, Nabi Muhammad itu adalah nurun ala nurin, cahaya. Cahaya dari mana, Ustaz? Cahaya dari Allah. Lah dua. Yang ketiga, siapa Nabi Muhammad itu, Ustaz? Nabi Muhammad itu Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Nabi Muhammad itu adalah penghulu anak Nabi Adam. Nabi yang pertama adalah Nabi Muhammad. Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Sebut dengan Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Siapa Nabi Muhammad itu, Ustaz? Nabi Muhammad itu Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Imam seluruh Nabi, imam seluruh Rasul. Ketua seluruh Nabi, Nabi Muhammad. Ketua seluruh Rasul, Nabi Muhammad. Sehingga terucaplah oleh beliau, Ana Sayyidul Walad wala fakhar. Saya adalah penghulunya anak Nabi Adam, tapi saya tidak sombong. Siapa lagi Nabi Muhammad itu, Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah Habibullah, kekasih Allah. Tidak akan kujadikan surga dan neraka, wahai Muhammad, kalau aku tidak cinta kepada engkau. Maka keluarlah semboyan solawat sebanyak-banyaknya. Antara lain, salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin kekasih Allah. Siapa Nabi Muhammad itu, Ustaz? Nabi Muhammad itu adalah satu-satunya manusia di akhir disebut dengan di padang mahsyar besok yang memberikan syafaat atau bantuan. La yuqbalu syafa'ah, tidak ada dapat bantu dari siapapun illa syafa'ah Rasulullah sallallahu alaihi. Maka amak dan ayah awak disuruh bersolawat. Ada orang akhir-akhir ikut bilang, alah, siapa yang nyuruh kita selawat? Nabi, mana dalilnya? Mana dalilnya? Mana? Tengok dalam Al-Quranul Karim. Tak usah dulu hadis Rasul kita ambil. Ini adalah
hujah yang pertama, dalil. Selalu dibacakan di ruang kampung awak akan azan, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaikatahu, dan malaikatnya Allah, yusalluna, bersolawat mereka, alan nabi, atas nabi. Allah bersolawat, malaikat pun bersolawat kepada nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, sallu, bersolawatlah kamu, wasallimu taslima, berilah salam keselamatan. Mohon maaf yang putri-putri, yang atau ada adik-adik bawa awak belakang, tolong diamankan. Yang di dalam kau ya jo ya kah? Yo ngaji sama ayah awak, pemuda remaja awak, lah susah membuat acara ikau, beko ndak dapat apa-apa awak dah, ya. Kau amankan. Nyo kalau ndak awak amankan bawa awak, beko ndak eloknya ni ya. Terima kasih. Lah lanjut. Awak mulai. Sebelum Nabi Muhammad itu berangkat Isra dan Mi'raj, dipanggil oleh malaikat Jibril. Muhammad, ada apa? Ta'al, sini. Kita menghadap Allah. Ayayolah, iya. Gimana caranya? Itu kerja Allah. Maka amak dan ayah pemuda remaja, Isra dan Mi'raj adalah kudrat, bukan iradat. Artinya kudrat dan iradat Allah, tetapi bukan iradat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kudrat apa Ustaz? Kehendak Allah, apa? Kudrat kekuasaan Allah. Iradat kemampuan. Apa, mohon maaf, iradat ada keinginan. Jadi Isra dan Mi'raj adalah kehendak Allah, bukan kehendak Rasulullah. Maka ama ayah Isra dan Mi'raj, Allah ingin menengokkan kekuasaannya, kebesarannya kepada makhluk. Bosnya Allah berkehendak dengan sekehendak hatinya. Disebut dengan fa'alul lima yurid. Allah berkehendak dengan sekehendak. Tidak dijadikan tanaman awak di rumah saji itu, batang kambiu, batang pisang, batang mutan, batang palesan, batang duyan, batang batang segala macam, dijadikan oleh Allah itu emas. Itu tidak ada mustahil bagi Allah. Makanya ama ayah diimbau oleh malaikat Jibril. Ya Muhammad, ada apa? Kita berangkat. Mana? Menuju Allah. Gimana caranya? Aman. Pertama, wahai Muhammad, sebelum berangkat, dikau siap-siap dulu. Segala sesuatu nak dibawa, tolong siapkan. Baik ya Jibril, disiapkanlah Rasulullah itu. Zahiran wa batinan, qawlan wa fi'lan. Jadi persiapan Rasulullah zahir batin. Akhirnya wak buka diri awak. Kalau ingin awak menghadap Allah amak dan ayah, bersihkan zahiran wa batinan. Oh, dipersiapkan. Nabi Muhammad sebelum berangkat siap-siap. Wak buka diri awak. Apapun yang awak lakukan di dalam hidup ini, sebelum melaksanakan, siap-siap. Kalau bahasa kini, planning. Di-planningkan, buat perencanaan. Awak nak membuat rumah, siapkan kau kayu, kau paku, kau semen, kau pasir, kau namanya kerekel, kau batu bata, kau namanya kayu ukuran 3x5, kau 5x7, kau 5x10, kau 6x2 boleh. Siapkan, baru bisa buat rumah. Oh, kita mau nikah, siapkan mental, ijab dan kabulnya nanti antara mertua dengan minantu, siapkan apa lagi Pak Ustaz? Tanggung jawabnya, apa lagi Pak Ustaz? Siapkan namanya
zahir dan batinnya, bagaimana bisa mendidik seorang istri. Siapkan. Makanya Nabi Muhammad tak langsung mampu je dah, Pak. Lihat tu mampu dia. Apa bahasa siko do Pak kata? Melompet. Melompet terserahlah. Jadi segala sesuatu nak dibuat. Inilah contohnya Isra Mi'raj. Berapa hari ini pemuda remaja kerjasama dengan pengurus masjid untuk bisa terlaksana. Punya planning. Oh, besok akan memasuki Ramadan. Apa nak dibuat di kampung kau? Buat perencanaan mulai hari ini. Oh, dalam Ramadan besok ada sebut dengan nuzulul Quran. Buat perencanaan. Kayak apa besok nuzul Quran dalam Ramadan? Buat mulai hari ini planning. Oh, aparatur pemerintah mau nak diapakan kampung awak ko setelah dilantik besok bupati nak diapakan kampung, nak contoh apa kampung, nak mengapa kampung, buat planning. Ni mama nak dibapakan anak keponakan, nak diajar atau nak dilopen aja, buat planning. Oh, imam mohon maaf nak dididik anak remaja ko jadi imam berapa kali dalam seminggu, berapa kali dalam sebulan. Kalau tidak ada perencanaan, makanya contoh kojo tiap tahu. Ibarat duyan kok buah lah, kok endak. Kok mani kok ambaunya tidak ada perencanaan. Coba dan siang dan baik pupuk, baliau, tentu ada hasilnya. Bu, paham dengan bahasa saya? Kalau tidak paham bahasa Indonesia Raya, Pak. Saya agak beza sikit dengan Pak Buya atau Ustaz kita Bom tu orangnya masih muda. Dia orangnya besar, suaranya besar. Tidak pun pakai met poca, metก็bisa dia, Pak. Kalau ambo kalah tua. Dah usia senja. Jadi ama ayah, okay. Dah siap hai Muhammad, kata malaikat Jibril. Udah. Boleh kau periksa? Boleh. Ditengoklah Rasulullah. Ini belum selesai ya Rasul. Gimana? Dia belahlah dada Rasulullah. Bosong kini dioperasi. Maka ama ayah belah dada, operasi, belah punggung, belahnya perut, belah kaki, belah apa. Itu pertama sekali ilmunya dari malaikat Jibril untuk umat manusia. Maka ilmu bedah membedah itu, bola membola itu adalah ilmu yang ditemui oleh dunia Islam. Siapa tokohnya Ustaz? Ibnu Sina, Ibnu Rus, Ibnu Khaldun dan lain-lain. Bukan dunia barat yang menemukan nama ayah, dunia Islam. Uang barat belajar ke Islam. Itu dulu itu. Jadi ama ayah ditengok, ya Rasul, kata malaikat Jibril, kuat don ndak selesai kok, buat pelelok dulu ya. Apa tu Jibril? Ini agak lodah nampaknya. Buat merahsiakannya. Mana ya lodah itu? Ini ada menyangkut di hati. Oh, ada. Saya tidak nampak. Betul hai Muhammad, dikau tak nampak, saya nampak. Oh gitu. Iya. Aku siram ya. Disiramlah hati Rasulullah dengan telaga air Kausar ditambah dengan air telaga Zamzam. Iko ama ayah wak coba ulang balik, disiram hati Rasulullah kena ada kotor. Dengar elok. Kalau kotorlah hati Rasul, bukanlah ia Rasul. Tu kok disiram Ustaz dengan air telaga Kausar Ustaz, dengan air Zamzam Ustaz. Maka dalam ada ilmu dalam Al-Quran, ada hukum qiyas, dalam fikih namanya hukum majaz, sindiran. Itu sebetulnya malaikat Jibril memberikan sindiran buat awak. Rasulullah tu maksum, ndak lodah do ayah, ndak lodah do mak. Yang lodah tu awak, yang lodah tu apa Ustaz? Awak yang lodah tu Pak. Makanya kalau awak lodah menghadap Allah, Allah tidak terima. Allah tidak terima. Kok hati Ustaz? Kok enggak apa? Kok enggak dagingnya Ustaz? Kok enggak kepalanya Rasul Ustaz? Kok enggak perutnya? Kok hati Ustaz? Hati itu segala-galanya sama ayah. Yang lunak hati, yang lembut hati, yang soju hati, yang rendah hati, yang senang hati. Lanjutkan, apa boleh?
yang koreh hati. Apa lagi? Apa lagi? Coba. Sabui je. Yang sakit hati. Okey, boleh sabui. Regua boleh. Yang podi hati, boleh sabui. Iya, sabui boleh. Yang songa hati, sabui boleh. Yang busuk sagalo-galonya, Pak. Makanya Pak Sekdes, awak di kampung kenapa tidak maju-maju? Awak kabupaten kenapa tidak maju-maju? Riau kenapa tidak maju-maju? Indonesia kenapa tidak maju-maju? Banyak manusia yang sakit nan busuk nan tinggi paham dengan? Cobalah Indonesia secara nasional dulu kita bawa berpikir mindset kita itu. Jadi presiden dihujat, jadi menteri dihujat, jadi anggota dewan dihujat, jadi gubernur dihujat, jadi wali kota dihujat, jadi bupati dihujat, jadi camat dihujat, jadi RW RT dihujat, kepala desa dihujat, jadi imam dihujat, jadi ustaz dihujat, jadi nenek mama dihujat, jadi pemuda dihujat, jadi apapun tak ada nanti tak dihujat dah, Pak. Coba, ustaz dihujat, imam dihujat, khatib dihujat. Cobalah khatib hari Jumat itu agak lama khutbahnya. Iya, agak lama sebelah kanan mulai. Tak jangan rati dan sebelah kiri. Tak ada yang elok dah, mak. Entahlah. Kenapa itu, Ustaz? Karena busuk. Makanya Rasul sebelum berangkat bersih, disiram. Itu maknanya sama ayah pemuda remaja. Apa je nak awak buat bersih nanti awak. Dalam keluarga, dalam masyarakat, organisasi, bernegara, apapun namanya, bersih nanti awak. Biarlah orang menghasut awak, asajan awak menghasut. Biarlah orang bonci ke awak, asajan awak bonci. Biarlah orang menggunjang awak, asajan awak menggunjang. Biarlah anjing menggigit awak, asajan awak menggigit. Coba. Dah beres, dah bersih, udah. Wah, nak banyak cerita dah. Oh, disuguhkan Nabi Muhammad air minum 3 ini satu dia tu. Panjang ceritanya nanti. Muat potong-potong. Dah bersih. Muhammad, ya Jibril, yuk kita berangkat. Kemana Rasulullah itu dibawa oleh malaikat Jibril? Itulah ayat yang dibacakan oleh qari'ah kita tadi. Subhanallazi asra bi abdihi laila. Maha suci Allah. Segala-galanya. Allah itu maha suci dari segala-galanya. Kalau tidak suci, bukanlah Allah. Kalau tidak mampu, bukanlah Allah. Kalau itu cemburu, bukanlah Allah. Kalau lemah, bukanlah Allah. Allah tengokkan kekuasaannya. Mana contohnya Ustaz? Itu Donald Trump sombongnya keluar dari mulut. Akan kujadikan Gaza neraka dunia. Allah lebih copek menggantinya. Kau ada Trump, tanggung dia. Temo. Lai jelas. Lai jole. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan Nabi Muhammad, mohon maaf mak ayah, pinjam. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan Nabi Muhammad dibawa malaikat Jibril atas perintah Allah dari masaji ke masaji.
Kenapa Ustaz? Sebab Nabi Muhammad lah merahsia hatinya, merahsia fikirannya, merahsia tutur katanya. Maka wak bukan dia wak. Kalau orang itu merahsia hatinya, merahsia perbuatannya, merahsia perkataannya, inyo berjalan masjid ke masjid. Orang kini bertanya orang kayak kita bersama. Mana orang kini banyak masjid ke masjid atau qadai ke qadai? Bu, laki amak mana banyak qadai ke qadai atau masjid ke masjid? Sangat ketik mana ada? Apa je takut kena cawai Coba. Iko membangun masjid ko ama ayah bukan gampang. Membuat masjid dan seancak cenderung bukanlah sonang. Payah. Ambo kadang-kadang heran nama ayah. Ambo kan orang kampung, ambo pemuda remaja. Orang kampung. Mana kampung Ustaz? Kampa. Kampa mana Ustaz? Desa Pulau Birandang. Dulu. Kalau bahasa Inggrisnya, komwa. Munilah beduk. Kalau ayah yang jago dibangunkannya bini, kau duduk, awak semayang sembuh. Kalau bini yang jago dibangunkan laki, tuan, jago. Dulu kau tuannya laki bini. Nah macam kini, mama, bangun papa. Kau gak boleh kuduk dah ngoi. Masjid jauh dari rumah, ngambil uduk ke sungai, buang hajat ke sungai, listrik tak ada, senter tak ada, yang ada listrik tradisional, panjang. Gasnya siko, kue gasnya koncang api di ujung. Iya atau enggak? Apa namanya? Asli. Listrik daun kelapa, sulu nama. Mikrofon ndak ada, mana ada mikrofon dulu, ndak ada. Yang muazzin tu pasal tukang obang, umurnya lah 60 ampe, baterainya hilang timbul. Allah tu je irama dulu. Ya Allah salat. Itulah dulu. Imam dah tua. Baterainya bukan hilang timbul lah suak. Tapi 3 saf ayah di depan, 5 saf ama-ama di belakang, apalagi musim salat tarawih Ramadan. Oh ayah pemuda remaja ada 6 saf, di belakang ada 9 saf, sampai tutup Ramadan 30 malam, tidak ada yang rusak. Padahal imamnya tidak sehebat zaman sekarang. Kenapa? Orang cinta kepada masjid. Kalau ada pemuda remaja awak kocok-kocok dulu, nak datang ke masjid, malu awak. Kalau kini lain pula, kalau datang ke masjid, malunya Pak. Datang ke masjid malu, kalau nak datang baru banggai. Ada abang-abang mau kawan, bang. Mana kita lewat bang? Di belakang tu lewat. Dan situ lewat kolam, golap situ, dekat masjid lewat. Itu ada orang tak usah, nak apa di situ kolam bang, golap, tak apa lah dekat masjid lah nak. Cuma bayangkan nama ayah. Dulu orang lewat dekat masjidnya orang. Kini orang lewat dekat yang kolam. Kenapa dekat yang kolam tu lewat? Dekat masjid takutnya. Kalau dekat yang kolam tu banyak hantu. Kalau hantu sama hantu tak takut dah Pak. Faham ni ya? Kini mana banyak uang atau hantu? Jangan mengira. Mulai kau pemanasan mau kalau ngaji wanau kan awak ngaji sampai jam 2 boleh paling kurangnya. Ibu-ibu sanggup dengar sampai jam 12? Pemuda remaja orang tua sanggup? Saya tak sanggup. Buat coba. Iko safari Ramadan nama ayah agak banyak seluk beluknya dalam minggu ika. Mulai dari siko besok dalam lafaz, besok di tandun, lalu itu sampai karang songkai sampai ke sumbar dan lain. Tak pulang-pulang. Okey. Jadi mak
Rasulullah dibawa oleh malaikat Jibril masjid ke masjid, masjid ke masjid. Kalau kini ke mana urusan? Lebih-lebih Ramadan, Pak. Masjid gagah, masjid hebat, masjid banyak segala macam. Itu hanya 10 Ramadan. Kalau di Pekanbaru 10 ke atas, itu mall penuh, Pak, penuh. Beda, coba. Jadi amak dan ayah, ada apa dengan masjid itu? Apa masalah di masjid ke bangsa? Makanya diajar awak dia buya-buya awak dia pak imam dia angkung buru-buru awak. Allah maftahli abwaba rahmatik. Ya Allah tolong bukakan pintu rahmat, kasih sayang. Masuk masjid aja minta doa sama ayah supaya Allah berikan kita rahmat kasih sayang. Maka dalam masjid kau sama ayah, ikut kau ini tidak nampak sebab malaikat bertubuh halus. Kalau dinampakkan oleh Allah, makanya malaikat dalam masjid ini gua lebih banyak dari awak yang hadir. Ada dua malaikat yang paling banyak mengisi dalam masjid. Satu malaikat rahmat kasih sayang, yang kedua malaikat maghfirah. Maka makanya tompek nan paling hebat, nan paling ancak, nan paling istimewa yang dimuliakan Allah di atas dunia ini ya makanya masjid. Coba, tidak ada lagi. Oh, ada gedung, ada hotel, ada namanya apa segala macam, gagah mewah. Tidak ada nilai menurut pandangan Allah. Walaupun masjidnya lantainya tanah, tikarnya baru plastik atau anyaman apa namanya pandan, bagi Allah lebih mulia itu sama ayah. Kenapa awak tidak menghampiri masjid? Kenapa awak jauh dari masjid? Coba. Allah yang membuat masjid, maka disebutlah masjid Baitullah, rumah Allah. Bukan kau dalam sejarah mak ayah dulu terjadi gempa bumi 2000 apa namanya terjadi tsunami 2004 di Aceh, masjid ditengokkan Allah Taala aman. Terjadi gempa bumi di Sumatera Barat, masjid aman. Terjadi pula di Belanda Allah Taala buminya di Palu, masjid aman. Kini terjadi pula angus Los Angeles itu Amerika, masjid aman. Allah juga jadi pelajaran di awal. Coba sama ayah. Mohon maaf, ambo pemuda remaja ambo, ada pemain sepak bola dunia. Sepak bola dunia. Kalau dulu terkenal tuh ada Balimo, apa namanya Messi, Ronaldinho, dulunya. Sudah tuh gini, siapa boleh? Coba siapa? Pemuda remaja coba sabui bintang sepak bola dunia coba sabui beli orang boleh sabui je sabui ya siapa sabui lah Messi siapa boleh Neymar siapa boleh siapa namanya do yang hebat itu kini ama ayah berhentinya menjadi sepak bola dan meminta inyo ke pengurus tolong temo dayan tukang memrosio masjid. Siapa namanya Razi apa namanya? Coba meminta yang ke pengurus di Turki ama ayah tolong izinkan dayan tukang memrosio masjid. Padahal inyo adalah kaya, padahal inyo adalah mewah, padahal inyo adalah seorang muslim yang sejati, tapi inyo meminta menjadi memberosiokan masjid, WC masjid, halaman masjid, dalam masjid. Coba buat planning pemuda remaja dan mulai kini kan pergi ke masjid, kan sembahyang ke masjid, dan mulai dari kini kami pemuda remaja kan memerosio masjid. Pokok 3 kali dalam sehari atau dalam seminggu kami kan merosiokan masjid. Coba tertanam tertancap hatinya mak ayah masjid. Kau nak malu pergi masjid, maluan pergi masjid. Takui lalu masjid. Milo akan berubah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mau ubah nasib awak kalau awak sendiri tidak ada niat untuk berubah.
ama ayah, orang tua kami, pemuda remaja, ko topik waso cakap den ko, mai wak mulai berubah. Mulai. Bapa ada dalam lingkungan awak ko kakak kini ada 250, yang 10 ada mam, yang 10 melahirkan, yang 10 pergi ke jauh ke kebun-kebun, yang 10 pergi ke dalam kota, tinggal 2-3 kakak. Azan wa masjid Allahu Akbar. Seorang sauma 2 tui sifat. Seorang sauma jadilah. Kalau sempat bawa 2 sauma, sampai atui isinya. Kalau sempat bati 3 sauma datang ke masjid sembahyang, malah tui. Iya atau enggak? Anak tua boleh planning. Giliran azan, Zohor si Ijon, Asar si Anton, Isa Maghrib si Edi, siapa si Alek, subuh mereka si Iwan. Gilirkan. Nyo kadang-kadang mau orang buya nan tua kan ndak mau main muda-muda kan. Ya kadang-kadang tok semua je tua bang tua. Hebat itu. Alah, abon pandai nak topik memhorat dedang ni. Ikutin ndak boleh doh. Awak tutu Allah Akbar. Kadang mak kadang di rumah siapa nak nabang dalam makan nampak dodon ni. Anak-anak muda ni Allahu Akbar. Kalau contoh tu anak muda azan negadi-gadi ancak tandu manuk mambu ambu datang ke masjid mambu ambu. Lah untuk mambu ambunya. Như mikir balam jo balam, mikir punai jo punai. Jangan mikir ungge kedidi dengan tampuan dah masuk dah pak. Leh jelas masjid. Pokoknya mulai kini dan kabarubah. Oh masjid ada imamnya hanya Maghrib, ada Isya, ada subuh. 3 waktu tu dan kan pai masjid. Coba. Kenapa contoh itu Ustaz? Ia nampak iman awak dua mak ayah. Bukankah bangkai ia subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyau ya rahu. Allah tengokkan kebesarannya lewat dari Rasulullah. Bertanya sama malaikat Jibril, ya Jibril, awak lewat tadi ada harum di bawah. Apa tu? Memang kamu cium? Iya, bau, betul. Oh, di bawah awak lalu tadi tu pusaro Masito. Masito tu siapa? Pak Dusi hidup di zaman Fir'aun. Zaman Fir'aun tu siapa? Hidup zaman Nabi Musa. Atau gimana? Masito tu kuat imannya. Dibunuh lakinya, dirandam anaknya, dibunuh Masito dalam kancah, inya tetap indah amu patuh ke Fir'aun. Itu hebatnya. Itu anak-anak awak situ ada remaja awak situ. Tolong bantu ya. Kalau tidak suruh masuk alau pada situ. Tidak ibu nengok amak-amak dan kau ayah-ayah dan kata ganggu. Dia tak ganggu juga. Tidak ada pemuda remaja dah. Lain. Jangan lepas bawa awak. Lanjut. Cuba amak ayah. Masih tak hidup di baju Fir'aun. Walaupun masih tak hidup di rumah Fir'aun, masih tak tidak mengikut Fir'aun. Walaupun masih tak pembantu Fir'aun, masih tak tidak patuh ke Fir'aun. Walaupun masih tak itu diancam oleh Fir'aun, masih tahu tidak takut kepada Fir'aun. Coba amak ayah. Amak lapor nama nengok Fir'aun. Ala pona nengok Fir'aun. Kalau nengok gambar Fir'aun, kalau juga nengok puangai uang contoh Fir'aun, lebih banyak rumah. Amak ayah, Ustaz, contoh apa Fir'aun Ustaz? Fir'aun tidak semayang dah. Rumah le semayang sadah. Tak anaknya dah kan? Tak anaknya dah. Ikolah mak ayah, buya-buya kami, guru-guru, ustaz-ustaz, abang-abang ambo. Kalau mulia wak, kalau kelasi bahasa gini, belajar matematika, ada balimo sauma. Bodua semayang, 3 indah.
Ada bertujuh soma, berdua semayang, 5 indah. Ada kadang 9 soma, berdua semayang, 7 indah. Ada kadang seorang pek soma, haram seorang dia semayang. Jadi bertujuh nan semayang, 21 nan indah semayang. Coba ya. Kayo awak dak semayang nak do guna do. Bapa angkat punya jabatan awak dak semayang nak do guna. Artis selebritis awak dak semayang nak do gunanya do. Oh, awak orang kaya raya sawit lah wen dak semayang nak do guna do. Biarlah buat tapi lah semayang. Makanya kalau awak baca sama ayat perjalanan linuriyahu min ayatina, iko berisra belum mi'raj, panjang ceritanya Pak. Inti semayang. Semayang tu apa hukum sangat wajib? Tentu dia awak bosan semayang tu wajib. Tapi banyak nak kita dunia semayang no. Kadang-kadang Pak Sedes akhiran juga nengok orang kampung awak sebagian. Ada orang kampung kami tu semayang indah, berwirid indah, santunan anak yatim indah, mengaji indah, membuat rapat berkode Pak Dusun dah mau datang, mau bondong dan minyak mamak dah tiba, mati nak masuk surga ni. Di kampung nama banyak contoh tu, merasa kalau di siko parah pada itu. Iya tu nak? Iya tu nak? Nani yo nani ndak? Cuba ya ditanya di apa nak awak cari dati dunia iko? Apa nak awak cari coba? Oh nak kayu lah dapat kayu, nak motor lah dapat motor, oh nak Honda lah dapat Honda, nak buat rumah lah dapat rumah, oh nak minantu lah dapat, nak cucu lah dapat. Tapi nak semayang apa guna? Ustaz, dan lain nak semayang Ustaz. Tapi bacaan semayang tu nak topik dia dan Ustaz. Biarlah lah apa je dah. Kena apa dapat lah. Ustaz, dan lain semayang Ustaz Loki dan semayang je Ustaz. Biar lupa dah mau jadi imam ni Ustaz. Dah apa je dah belajar jadi imam. Dah apa je dah. Kau pemuda remaja, ayah boleh semayang selama kau. Lain, bagus. Pilih kau nak jadi imam. Nak, cuba belajar jadi imam. Ya jangan kau jangan sorak-sorak juga jadi imam. Panjang baca di imam salah juga. Pendek baca di imam salah juga. Sakmana beda. Cuba belajar jadi imam. Kau tak lomak jadi imam tu. Entahlah. Bu, pemuda remaja. Kalau orang belajar jadi imam agak beda Pak. Dengan orang biasa jadi imam. Kau panggil lutut. Kau menggigit. Oh nak bisa ayat panjang. Tak melah. Ayat pendek-pendek. Apa ayat pendek? Ayat langganan. Qul huwallah wal asri inna ataina. Oh Ustaz, kami lain belajar yasinan, Ustaz wirid yasinan. Mau cari yasin dalam solat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Sah. Itu nama ayat yang terpendek nomor 2 di dunia. Habis kalau kadang kedua acelo ayat paling pendek nomor 1. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu akbar. Lek paham? Mohon maaf ke buya-buya moko. Kalau buya-buya awak kau waktu tua dulu menjadi imam jarang orang komplain di belakang. Musawat jarang orang musuh hati di belakangnya. Tapi kalau kini banyak orang tak suka. Kenapa? Imam-imam kini pada muda-muda mohon maaf muda hendak le ngaroti dia panjang-panjang dia baca dia. Mulia tahu enggak apa kata? Izin dan mulia tahu enggak ya? Okey. Nyolai madok ke awaknya sab lurus dan dirapatkan. Lain nengok awaknya. Tapi ayat nampaknya panjang dia baca dia. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Panjang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
kata jemaah belakang. Cela ayat dia inyo. Dia hafalannya banyak, seninya bagus, suaranya mantap. Dia cela ayat panjang bono, enggak pendek bono, enggak menui inyo. Menui inyo. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litun dah sampai sehalaman ulunju tanda-tanda rukuk. Tentu amak dan ayah dia mau ninyak dia. Sikon ninyak je baunya gitu ah. Analah tu nak tahan tau gak lama. Alah makin ke bawah aja. Lah sampai salaman boleh ayat halaman kedua. Amali alamudul ladzi watarani wa ilaihi turja'un a'attakhidhu min dunihi aliyatan. Yang ayat yang amak tadi lah makin ke bawah aja lah. Tak tahan tau gak lama. Lah sampai 2 halaman ulun je berhenti lah. Nama dia halaman ketiga. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa alam gegek dulu tu ilah. Esok dia ajak semayang, mak mau semayang masa haji wak mak. Siapa jadi imam yang malam tadi juga tindak pai dan ni, tak pai dan ni. So tengok buya-buya wakon bapak imam nak lama-lama je yang baca Kenapa nak lama-lama itu disuruh? Makanya Rasulullah menyuruh kalau engkau jadi imam buatlah ayat yang pendek-pendek. Amakon tutur dulu yang pendek-pendek nak banyak hafalan dia uang. Kenapa nak banyak hafalan dia? Kok sempat inyo ragu, kok sempatnya salah, ada yang di belakang untuk mengingatkan. umpama wattinin wazaituni wa turisinin wa hadzal baladil amin laqad kan salahnya dong, ada yang belakangnya hafal ayat-ayat pendek itu disunjuknya. Tapi kalau nak panjang baca mereka, ulaikal ladzina ishtaraw dhalalata bil huda fama rabiyat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara falam ana belakang tak tu. Makanya ayah, syukurlah awak di kampung awak imam 1 ada, imam 2 ada, nanti menyusul imam 3, imam 4, imam 5. Karena itu berarti ada kaderisasi. Cobalah, awalnya kalau imam tu ancak bacanya fasohanya, lagu-lagu dan iramanya mantap intalah. Makanya mohon maaf sama ayah kalau kayak ke Mekah ke Madinah, kalau tiba ya imam yang idaman awak tu inyo jadi imam, sehalaman 1 surat 2 surat dibacanya, ndak ada tegas lomak je bau. Jadi kalau ndak ada entahlah. Itu makanya amak dan ayah, pujalah awak kini mulai berlatih jadi imam. Bapa caranya masaji awak, semayanglah awak dan mak ayah. Mak, mak, amak kalau dapat dia amak laki dan semayang sonang hati tu ndak? Kalau dapat laki ndak amu semayang sakit hati tu ndak? Cawaikan aja mak. Wah, dola buya hak wang kino mencari wang jantan. Yakinan di kampung orang banyak wang jantan gilo. Nan balajo bini na mencari bini semayang bini na laki lo mau diajak lo. Dia kau jo dia kau dainya. Coba kini awak bukan dia awak. Kini mulai awak linuriyahu min ayatina. Allah sudah tengokkan. Wan aku kiamat ke akibat. Wan makan yang haram ke akibat. Pawinya godang, panjangnya lidahnya main gonjong-gonjong uang, badannya busuk, condokan dia segala macam. Sudah dipatengokkan kan linuriyahu min ayatina. Allah sudah tengokkan contoh-contoh itu amak dan ayah. Atau sawak panjang melebar kini bukan dia awak dan dak leh mulai Rajab iko dengan sadar, dengan insam, dengan taubat, dengan semayang dan leh, dengan pasal haji dan leh, dengan boleh elok dan leh. Mulailah. Makanya mak ayah ambo mengajak dakwah awak malam iko. Makanya cara buat menjadi sonang, tonang, soju awak.
Oh, nampak muda remaja kinilah inyo mencetus acara awak suka bersama. Syukur awak dapat anak-anak muda yang ngomong ke Mas Haji. Payah tu macam anak muda ke Mas Haji wa mak ayah. Kalau anak muda awak yang pelopor dengan buat acara itu. Mudah-mudahan anak muda pemuda awak di kampung awak masuk serugo sodo. Amin. Bangga awak mah. Kau walaupun bawa awak anak kau tanah mambu di dulu dah apa je dah inyo tesok yang akan menjadi entah imam entah khatib entah pengurus masjid entah apa inyo tesok atangga awak je lemah oles-oles coba dah ada guna doa mak ayah apa nak cai awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah pertama sekali untuk dihitung di hari kiamat tu sembahyang. Bukan zakat, bukan haji, bukan puasa, bukan tahajud, bukan duha, bukan zikir, bukan baca Al-Quran. Semayang. Amba syukurlah ama ayah ambo selama kau semayang. Pemuda remaja yang mau semayang. Nani dak mulai. Bilo joleh. Awak duduk di kedai, silakan duduk di kedai. Tiba kau tu semayang. Mereka duduk le balik. Awak ariyadiyah, awak olahraga, silakan apa-apa. Olahraga lah. Tapi jadwal semayang. Mereka boleh. Cuba tengok. Banyak pemain-pemain sepak bola awak. Main sepak bolanya mak apa asal je dah. Alah mereka lah berbunyi dah. Maksud beduk. Duduknya kajam dalam lapangan minumnya. Berpuasa, berbukanya mak ayah. Cuba bayangkan mak ayah. Semayang. Jadi pemuda remaja kau masjid awak anca, masjid awak kan di palelok bolo, matamba anca. Waktu tua awak dulu kela sudah di masjid. Berarti kau tiada ada kau generasi awak untuk berikutnya lah. Apa yang bisa di awak? Kau contoh ama ambo mau belajar lapang dado. Ayah pemuda remaja mau belajar lapang dado. Awak kau sesodo wang elok sodo mak ayah. Ndak ada seorang juga namu. Cuman Allah memberikan hebat awak itu berbeza-beza, berbezo-bezo. Contohnya mohon maaf abang ambo yang MC suawanya anca katanya tersusun, pantunnya menyentuh hati. Kan apa ya macam cenggol soang katanya kan? Laba ini. Kok itulah kelebihannya. Kau contoh ada ama kau yang ahli jahit menjahit, ada ama kau ahli merangkai bunga, ada ama kau ahli bikin kue. Apa je kuenya pandai membuat. Contoh campak je contoh jadi je. Ada ama kau ahli makan kue, ada je tu. Punya je kau ada je. Ayah-ayah pemuda remaja aku contoh tujuh, ada yang bisa jadi imam, ada bisa jadi khatib, ada kau Pak Sekdes berarti kau masalah ahli ke pemerintahan, ada ahli ni mama berarti tunjuk aja anak keponakan, buat beluku buat belimbiang, anak di pangku keponakan di bimbiang, berarti itulah hobinya nenek mama awak di bailatlah ilmu menjadi nenek mama supaya mengerti anak ponakan diadab dalam hidup. Kau adat goyong, aku syariat goyong, aku adab akhlak yang mampu dimengerti goyong. Oh tukang awak coba, ada yang ahli pasang konsen, ada yang ahli pelapon, ada yang ahli elektronik, ada yang ahli pasang lantai. Ahli awak saudara mak ayah. Tu selama kau nak bawa saudara, awak selalu menyalahkan orang, selalu awak nak mengerti. Awak je punya hebat, awak je nan hebat. Makanya Rasulullah tu berosiokan hatinya bangkit tu. Apapun cara tulisan hilangkan sombong, angku, congkak, riati, dongki, pitona, adu domba. Itu tidak membuat awak binasa sama ayah. Itu tidak membuat binasa. Bu, coba manusia yang penuh sombong di dunia siapa? Pertama yang nak nampak iblis, yang kedua Fir'aun, yang ketiga Qarun, yang keempat Haman, yang kini nampak nyata bisa ditengok di dunia di mana aja kapan aja Donald Trump. Coba kan niatnya sombong, apa nak awak sombongkan? Mak, kalau ditengok dalam ilmu tasawuf, manusia itu dipandang Allah hanya dua, satu bingkai, yang kedua bangkai. Kau nak tahu tak kau bingkai wa mak ayah?
makin dia semakin gagah. Cobalah tukar kain dengan celana safari, buat baju safari macam mota dewan. Tukar dengan baju jomba, pakai semiri besar, pakai peci haji, dah bentuk kiai. Tukar celana jin, pakai baju kemeja, asyik abu, ongkuh ke bawah, lah bentuk bintang film pula. Tapi kalau tidak ada isi, tidak ada nilai apa, bingkai berjalan. Mulai dari kini mai wa isi dia wa. Mai wa isi. Makanya wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Saro yasiru siraan. Segera lawak sadar, segera lawak insaf, segera lawak taubat. Oh, ingin kayu awak rindang Ustaz, ingin kayu awak tu berbuah Pak Ustaz. Solat itu adalah tiang. Makanya as-salatu imaduddin, semayang itu tiang agama. Oh, nak banyak dahannya, tambah tahajud, tambah duha, tambah zikir, tambah baca Al-Quran, tambah namanya salat duha, tambah namanya silaturahim, tambah infak, wakaf, sedekah, santunin anak yatim. Itulah dahannya, itulah rantingnya. Aku lagi puasa ada puasa sunat. Infak sedekah lain ada kok buktinya tiang wak tetangga. Tapi nak semayang akan mana kan ni letaknya dahan itu mana kan letak ranting itu mana kan ni letak. Makanya sama ayah lah semayang Ustaz bagus, lah kalau haji Ustaz mantap. Tambahlah rantingnya, tambah rantingnya. Makanya Rasulullah apa katanya kepada Jibril, Jibril itu uang Tuhan, cobalah diambil buahan makan, berbuahlah balik. Masalah kata itu apa? Itulah wasuqa infak waqaf sedekah. Fa iza jajalum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Kalau sisuk fa ajaluha latibu ajalawak masuk dalam bumi, masuk dalam tanah. Ya Rabbi kuntum turaba, ya Allah tolong kembalikan aku ke dunia walaupun hanya sesaat ya Allah. Fa asaddaqah, saya akan bersedekah ya Allah. Nah do dunia untuk awak lepas lagi. Maka dari kini kau namanya pengurus membuat taman surga untuk awak. Siapa yang banyak bertanam, inilah yang banyak menuai hasil. Indak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Oh, pemuda remaja kami dah Ustaz, kami belajar Al-Quran, bagus. Man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Orang yang paling baik di sisi Allah, orang yang mengajarkan Al-Quran dan belajar Al-Quran. Cubalah. Buat pemuda remaja, esok dalam Ramadan, awak membuat peringatan nuzulul Quran. Awak buat musabaqah, bagus. Kau dapat pai esok kau, jangan tanggung-tanggung jo hadiahnya. Kau selama kau buat musabaqah, hadiahnya amplop. Buat bayi nilai anak tu nilai dunia. Isinya 25, 50, 75. Allah sampai pulang, Abi boleh ke paket. Iya tak nak? Cuma buat musabaqah tilawatil Quran tingkat anak-anak, hadiahnya sepeda. Boleh sepeda, anak-anak cinta sepeda. Remaja hadiahnya Honda, boleh Honda, dia dapat pergi sekolah. Kan lama itu. Yang tingkat dewasa umur sampai 10 tahun sampai 60 tahun, apa hadiahnya Ustaz? Hadiahnya umrah. Kan banyak orang kaya di kampung awak kau, sawit lawe, kebunnya lawe, tokonya banyak. Buat umrah hadiahnya. Kamu yakin kata protokol hadirin yang berbahagia, mari malam besok jangan sampai ketinggalan kita dengarkan musabaqah tingkat dewasa yang hadiahnya umrah. Yakinan malam besok dah penuh meja panitia yang mendaftar. Kami daftar bertiga sama mati mau cek dan yo mau ngadan yo mau adang dan kuih yo. Kami yo. Mulai protokol hadirin yang berbahagia, mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor undian 158. Dipersilakan. Dua maitik. Duit lampu kuning siap-siap, hilang kuning timbul hijau. Mulai. A'udzu billahi minal syaitanir rajim. Kawan mati dia golak kiri kanan, hanya pede je dah Pak. Dia apa dia pede Ustaz? Nyo dalam fikirannya umrah ni. Karena itu, jadi jangan tanggung-tanggung umrah hadiahnya Mercedes.
Umrah hadiahnya. Oh yang tua-tua umur 60 ke atas, 60, 65, 70, 80 buat belum tuanya. Jadi ada sampai golongan. Anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya Honda, yang dewasa hadiahnya umrah, yang tua hadiah apa Ustaz? Kain kapan? Mati bungkus. Kan bangga ada yang membawa, yang membungkus itu kain kapan. Kain kapan kita itu adalah hadiah musabaqah tilawatil Quran. Kan bangga wak. Jadi ama ayah contoh itu aku dah sebut dengan cabang-cabang. Kalau les ayang alengket lah cabang, buahnya manis nanti amak dan ayah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyadakumul maut. Nafkahkanlah apa yang diberikan Allah buat kamu sebelum datang ajal merenggut nyawa. Kami pemuda remaja nak babiti Ustaz. Okey, kami pemuda remaja tiap pagi Jumaat membersihkan tempat wuduk dan kamar mandi. Yang di dalam masjid, yang luar masjid. Kami tiap pagi Minggu pemudi-pemudi membersihkan halaman masjid, dalam masjid. Sekali sebulan pemuda remaja awak membersihkan kampung. Jangan dibilang tahajud hanya ibadat. Jangan dibilang hanya baca Al-Quran hanya ibadat. Membersihkan kampung, apalagi ini mau masuk Ramadan. Mana bola lampu nak ada boli bola lampu. Ya tahu orang masuk. Dan pai suruh, pai ramalawik malam, pai so istilahnya membelajar Al-Quran. Tadarus orang kampung awak. Disitulah kalau orang kampung imannya kokoh, amal ibadatnya mantap, akur sesama awak, lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Allah turunkan berkah dari langit. Muwazakimah. Walau anna alal qura amanu wattaqaw lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Jika penduduk kampung taat, ibadat, solat tidak pernah hilang. Akur sesama awak. Kau orang tua, kau amak, pati amak diamakkan. Kau ayah diayahkan. Kau datuk didatukkan. Kau niniak dininiakkan. Kalau pandai berkain panjang, lebih oncak. Pada pada lama, pada berkain sawung. Kalau pandai beramak somang, lebih sayang pada amak kandung. Acik lah tempat lain ni Ini pun buat bantuan tujuh tadi. Jadi ama ayah itu elo-elo awak jawab sojo pawi ama, sojo pawi ayah, sojo nenek mama, sojo alim ulama, sojo aparatur pemerintah, menengok anak muda, menengok keturunan, uang elo-elo, muwazaki, lafatana alaihim barakatim minas sama'i wal ardh. Apanya yang dibuat di kampung ika, sekdes membuat perencanaan, pasti ditemu di kecamatan. Ini orang kampung gue elo-elo, tapi bawa bantah. Itu Pak Akhazna, rezeki yang ada dan biak balik kata Allah. Bapak Ibu pemuda remaja yang berbahagia, cukup itu yang kami suguhkan. Karena pas hari jam 2 boleh kurang 2 jam. Iya tu enggak? Iya kan? Sebelum ditutup dengan doa ama ayah, itu ada tadi brosur pondok pesantren, ada ya. Ambo tinggal di Panam, membangun pondok pesantren Eko, namanya brosur kalender. Kebetulan tadi belum diantarkan oleh petugas sehingga tak terbawa. Biasa kalau dibawa gratis. Eko namanya brosur untuk baca-baca. Pondok pesantren awak tu bernama Darul Quran, yang selama ini baru bisa kami bantu. Kalau ada anak belajar situ gratis, Pak, tak bayar, Pak. Uang sekolah gratis SPP, perai. Kayo kau musikin kau anak yatim kau perai uang sekolah. Yang bayar tu uang makan. Uang makan kan kewajiban anak joyanya, bayarlah uang makan untuk anak. Tapi ada kami berikan istimewa, kalau anak tu bagus baca Al-Qurannya, kami nyobai anak tu biaya siswa. Uang sekolah tidak bayar, uang makannya dia yang bayar sampai tamat. Tidak ada yang bayar lah. Yang dibayar di omaknya boleh buku, boleh kitab. Uang makan saya yang tanggung. Contoh apa Ustaz? Umpama saya anak bapak, anak ibu. Dibilanglah abang-abang saya ni Ustaz untuk mentukang tes anak-anak ni. Yang baca nak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada tanda-tanda. Bismillahirrahmanirrahim.
Bagus. Coba baca ni nak suara rendah aja. Zil. Bagus. Coba ni agak tinggi. Lulus. InsyaAllah uang makannya saya yang tanggung sampai tamat. Nak 3 tahun, nak 6 tahun saya yang tanggung. Tapi kalau saya anak bapak ibu, dites oleh Pak Ustaz ni, abang-abang saya, baca adik, baca nak, baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Contoh tu yang baca, bayu dong bayu, anak-anak. Boleh faham nanya? Yang ketiga, ada lagi anak kami bantu. Anak yatim. Anak yatim, kalau masuk semuanya sama, Pak. Artinya membayar dulu, semuanya bayar. Kena pakaian, kena bukunya, karena tempat tidurnya masih bayar semuanya. Tapi kalau sudah jalan 1 bulan yang akan datang, didata anak yatim, uang makan 700.000 1 bulan, kami potong 300 saya bantu, 400 dibayar oleh maknya. Berarti 1 seminggu, 1 seminggu, 1 seminggu, 1 seminggu. Itulah dibayar oleh mak. Kalau kadang-kadang Pak Imam, buya-buya kami, Pak Sedes, doa maknya datang, Ustaz, ya. Ada kan dia sebut sama Ustaz. Apa tu? Sebutlah. Malu asalnya Ustaz. Nyo kalau orang Tino, kalau ada cakap ya, ngeleng-ngeleng tu ya. Tak ada intai tu. Ada apa bu? Ini Ustaz. Anak dah 3 bulan tak bayar uang makan. Oh. Kenapa tak bayar? Itulah saja ayahnya tak ada. Kalau payah bono kini. Abangnya sekolah aja, kakaknya sekolah aja, inyo yo jo. Laborit betul lah sunyusan. Kalau 3 bulan tak bayar makan, mungkin nyo tak sekolah. Tak boleh contoh itu dong. Abangnya kenapa sekolah, kakaknya kenapa sekolah? Inyo harus sekolah juga. Perai bisa Ustaz. Ya, maupun cara Ustaz. Tu kawaya aja ambonya. Lai paham? Lah ditolong. Anda gratis je lah. La ilaha illallah. Itulah mak ayah yang bisa baru kami bantu. Perai sekolah semuanya. Kaya kah, miskin kah, anak yatim kah, orang fakir kah, perai. Yang kedua, anak yang bagus yang tilawah Al-Qur'annya itu beasiswa. Alhamdulillah sekarang ada beberapa orang dapat beasiswa. Kemudian ada lagi yang ketiga, yang dapat beasiswa uang makan perai, tidak bayar, yang hafiz Al-Qur'an. Alhamdulillah kemarin baru 1 tahun 10 bulan dibuat hafiz Al-Quran, hafalannya itu sudah ada yang hafal Al-Quran 30 juz, anak perempuan. Nah, sekarang ada anak kita Pasir ini, itu baru 1 tahun 1 semester atau 1 tahun 6 bulan baru sekolah ke tempat kita, sudah hafal oleh dia Al-Quran 21 juz. Anak orang Pasir kita ni, kampungnya Tamano tak lupa ambo. Jadi kalau ada yang akan menyusul, kini sedang menaimo, sebagus-bagusnya nanti kalau ada sampai 5, 6, 7, 8, 9, 10, kapan perlu 1 lokal. Mudah saya buat asramanya. Caranya nanti dari sini tidak susah. Pinjam mobil Pak Sedes, antar ke sana oleh murid untuk mendaftar. Ada mobilnya tidak ada ondanya, charter oleh Pak Sedes. Masa ya kru anak-anak nanti kan barang yang akan tumbuh, atau siapa yang ada mobilnya, 1 orang berangkat beramai-ramai. Jadi istilahnya dapat keringinan untuk berangkat bolak-balik.